estamos en un nuevo video de Team Lucas. Y hoy vamos a abrir cartas Pokémon en un avión. Y he visto este video en Miguel Tuve y yo dije, yo tengo que hacer este video, yo tengo que hacerlo. Entonces aquí estamos haciendo. Hoy me acompaña mi papá. Hola. Vamos a abrir paquetes de cartas Pokémon y mi papá va a abrir uno y yo voy a abrir otro. Y al que nos salga las mejores cartas Pokémon gana. No sé si explico bien. Y tenemos cartas Brown Series. Ay, les cuento de dónde vengo, de Guatemala. ¿Verdad, papi? Venimos de Ciudad Guatemala de pasear con la familia. Sí. Vamos a por el primero. Dame el paquete, papá. Ok. Está un poco duro.